Hai guys, naruhan palawan halam suka. Ini ang video na bagay. Tangko ko tayo ganin. Ito tabo pa siya. Tabo sangna simi ready nung siya. Mungkin namu sengya coronavirus ni bagay. Dapat makro sama mu sengya puno. Bắt cái này tụi mình cho makan di dalam kita waktu sebelum kalau itu warna mi oh kalian